Tribunál aplika aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-rua ho inisiál N ho Z, ne'ebé alegadamente envolve mós iha kazu na'ok telemóvel iha loja Jaco Store. Tribunál Primeira Instánsia Dili, tersa lokraik ne'e, realiza primeiru interrogatóriu ba kazu foti telemóvel iha loja Jaco Store iha Fatuhada. Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-rua ho krime furtu agravadu ne'ebé previstu iha artigu 152 iha Kódigu Penál Timor-Leste. Defensór Públiku Germano Ramos hateten, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua, maibé iha sala julgamentu arguidu na'in-rua la hateten loloos faktus kona-ba kazu na'ok telemóvel ne'e. Nune'e tribunál liuhusi juís José Gonçalves hatún despaxu aplika medida aplika aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-rua ho inisiál N ho Z, nune'e kada fulan arguidu sira obrigadu tenke aprezenta an iha autoridade seguransa. Nune'e tribunál ikus mai, Ministériu Públiku mós husu prizaun preventiva, ami husu medida ida ne'ebé ke mais adekuadu, justu, kaman. Nune'e ohin tribunál aseita hodi fó medida ida ne'ebé ke kada fulan, aprezentasaun periódika kada fulan dala rua. Dia 1 no dia 16 de kada fulan. Arguidu hamutuk antes ne'e iha na'in lima, maibé kaer ona na'in tolu, na'in neen, kaer ona na'in tolu, falta na'in tolu tama prizaun, na'in rua maka foin aprezentasaun periódika, falta na'in ida. Antes ne'e, tribunál liuhusi juís singulár José Quintão hatún ona despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu ho inisiál VS, SRM no YGKS, hodi hein prosesu tuirmai, tanba faktus hatudu katak arguidu sira mak baku rahun duni loja Jaco Store hodi foti telemóvel. Primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu na'in-rua hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Emílio Ribeiro no Germano Ramos no reprezentante Ministériu Públiku na'in ida. Kazu ne'e akontese iha loron 3 fulan Novembru, tinan 2025, iha tuku 4 madrugada, iha Fatuhada. Jacinto Fuca, Santina Jesus, GMN.